Je suis quelque part, seule. Je ne sais où. Je marche. Marche. Les gens, la vie, les choses me tournent tout autour. Je ne vois rien. Mon être insensible à tout ne met plus d'aucun secours. Comme une gigantesque barrière s'est dressée entre le monde et moi, elle me donne l'impression d'être infranchissable. Et je suis absente de moi, de ma vie et de celle des autres alentours. Je suis le témoin de rien. Rien s'empare de mon être qui se désagrège, s'effrite, se dissout dans le nulle part. Je suis quelque part, seule. Je marche dans mon vide, dans l'absence, mon absence, dans l'absence de moi, d'autrui, dans le non-intérêt de moi, de tout. J'attends la prémonition, l'instant fatidique qui n'arrive pas. Où suis-je? Il m'a quitté. 5 ans qu'il est parti. 5 ans qu'il s'est volatilisé, porté disparu, m'abandonnant seul avec 4 mômes. Il n'a plus montré sa silhouette, même plus pris de leurs nouvelles, disparu, comme ça, dans les bras d'une autre, loin. J'ai attendu qu'il revienne, qu'il me donne de ses nouvelles. Depuis, je continue à garder espoir. On dit ici que l'espoir fait vivre, mais vivre avec un cœur étouffé, en lambeaux. C'est pas grave. Il faut tenir. Je dois tenir. Ma chambre est remplie d'espoir à force de croire. Croire qu'un matin le miracle me le ramènera, que je sortirai de la maison un de ces 4 et je le verrai devant la porte avec un sourire d'excuses. J'attends. J'attends en vain qu'il appelle, m'appelle, qu'il revienne, me revienne. Peut-être pas pour moi, mais au moins pour ces mômes qui me demandent sans cesse où est leur papa. Je ne trouve pas de réponse logique à leur donner, ni d'amour en abondance à leur offrir. Je suis vide. Il m'a vidée. Je ne crois plus pouvoir encore aimer. Ah non, je ne crois plus du tout. Tout mon être est aride de sentiments et je souffre d'une souffrance sans nom. Que l'amour est ingrat et je suis une proie. Il m'avait pourtant promis, juré que j'étais sa promise, son point d'ancrage, le bout de son tunnel et la fin de sa course de jeune garçon. Mais comment étancher la soif d'un animal qui vit dans l'eau? J'ai cru de toutes mes forces que j'y parviendrais. Je me suis mise à la tâche. J'ai arrêté de travailler pour lui. Et même épuisée, j'ai pris les travaux domestiques pour lui. J'ai fait l'amour pour lui. Parfois malgré moi, pour lui plaire. Que je l'ai comblé d'amour, de tendresse, pour le retenir, pour l'empêcher d'aller remplir son vide dans un autre trou, loin. J'avais oublié que le poisson ne se noie, que le porc n'aime que la boue et la pourriture. Malgré tout cela, le filou est quand même parti dans les bras d'une autre, dans le lit d'une autre, parti pour toujours, sans raison valable. Et depuis, j'attends, continue d'attendre. Les mômes aussi, c'est dur, vraiment très dur. Dur d'être toute seule avec un cœur dépouillé, en lambeaux, d'être toute seule avec 4 mômes affamés de lui loin. 4 mômes qui ne cessent de demander où est leur papa. Il reviendra, je ne cesse de le leur répéter. L'homme finit toujours par revenir. L'amoureux authentique revient toujours au pied de l'arbre aux fruits juteux. Je suis l'aéroport, son aéroport, sa piste d'atterrissage. Le marigot revient nettoyer sa honte et étancher sa soif inextinguible. C'est dur, vraiment très dur.